Bueno, buenos días con todos. Aquí está este señor. Este señor tiene cáncer y le van a hacer unas pruebas hoy, mañana y el martes posiblemente lo van a operar. Tiene cáncer al colon, tiene 78 años, se llama Alcides. Pequeño y se llama Leandro. Tuvo un problema en la rodilla y bueno, está ahí saliendo ya de alta hoy. Que lo ven ahí en la puerta. Es el hijo del señor aquí. Aquí está ahí. Este chavo es el hijo del señor de aquí que está con cáncer. Quería mencionarles que, bueno, aquí nos sirven 4 comidas al día. 4, lo que ya es bastante, pero no hablo muy alto porque como están durmiendo y aquí están roncando, día de ronquidos. Dicen que yo ronco, pero ronco bien bajito. Yo no sé, no creo, nadie me ha dicho eso, pero bueno, tal vez lo haga, no sé, yo estoy durmiendo, no soy consciente. Pero quería mencionar que lo de ayer que iba a mencionar, hay una chica aquí bien bonita en las noches, de lentes, rubia, que tengo el ojo en la mira y ella también me está viendo. Así que vamos a ver qué es lo que sucede. Creo que estuvo de folga, de folga se quiere decir, día libre, ayer, por eso no apareció. Pero yo creo que va a aparecer hoy, en la noche. Y ella siempre va con un grupito de chicas que parece que son practicantes. Y yo creo que va a aparecer hoy día, voy a preguntar su nombre, su edad, por dónde vive, porque yo vi que también tenía cierto interés. Y no está nada mal la niña, pero vamos a ver qué es lo que sucede. Posiblemente solo me va a quedar con el señor aquí que tiene cáncer hasta el martes con él, porque parece que el martes lo van a operar. Y bueno, no sé, pero hoy día me voy a quedar con él porque como digo, con Leandro ya se está yendo en la tarde y en fin, va a ser una noche bien pacífica. El chico que les comenté que tenía la lesión en el pie, ya se fue, ya lo dieron de alta ayer en la tarde. Entonces, por lo que me parece que, en fin, voy a quedarme solamente con él. Y eh, parece que hay un fantasma por aquí en las noches. En fin, vamos a ver qué es lo que sucede. Pero hay una cosita que quiero que dejarla presente. La dopamina, si no digo dopamina y Debrol, eso me hace mover el brazo de la manera como la puedo mover ahora. Sin esos dos, yo no podría mover el brazo nunca, sinceramente, porque me estaría doliendo demasiado. Pero esos dos, no sé, remedios, drogas, no sé, en fin, hacen que mi brazo no sienta mucho dolor y pueda moverlo casi normalmente. A excepción de esta zona, ¿no? Esta zona sí es la más comprometida, es así, no puedo moverla mucho. Pero por aquí sí, pero sin el efecto de esas drogas no podría mover el brazo como lo puedo mover ahorita. Estaría doliendo, me estaría quejándome. Pero bueno, en fin. Ya son las casi 11 horas. Así que creo que es todo por ahora. Estamos hablando. Chao, chao.